Malɛ kɛ thiaŋ cä yɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 21 kä pay 5 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän Mak Baŋut Gök. Duŋdi̱t Media gua̱a̱th läär kɛ thuŋ nath. Mi la lar nɛy ni ciaŋ kä yɛn nɛɛkɔ ti la guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti la liŋ nɛy online kä Duŋdi̱t Media mɛ. Mi ci raan jɔw mɛ la thiäm piny liŋɛ, biɛ like kä biɛ share kɛ bɛ nɛy kɔn ti ŋuan liŋ thuŋ nath. Bɛ kɛ kulɛ cop kä bɛ media dan mɛ bɛ kulɛ kap nhial. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 22 kä pay 5 Duŋdi̱t Media bɛ thil läär ti ŋuan kɛ kui̱ Junub Sudan kɛ ta̱a̱ la ruac kɛ nɛy thi̱n wen. Bakɛ bɛ nhial kɛ läär mi specific mi wä kä Akobo County. Läär mɔ wek jɛ Akobo County. Mi na ruac kɛ nɛy kɛ kui̱ Akobo County. Ɛ ɣöö ni pan kɛ date 20 kɛ cäŋ 22, the former commissioner duŋ Akobo County ni James Kueth Makuac ɛ la Kueth Nyalɛw. Ŋäc kɔn ɛ ya juɔc kä Akobo County mëëdan kä headquarter. Cɛ wä kä Bɛy Boor, cɛ wä jiɛɛn kä Bɛy Boor, cɛ ben Boor. So kɛn in diaal ti tɛ Boor pan kɛ date 20 cɛ jiɛɛn Boor kɛ nɛy da̱ŋ 4. Wa wɛ kä Walgak. So the reason nan wɛ jɛ Walgak liŋ kɔn diaal kä ɣöö projection lat kɛ area ga̱a̱c. Ɛ ɣöö bɛ Akobo West ɛ la Walgak bɛ establish ɛ la headquarter duŋ Akobo County. So ruac ɛmɔ canɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr gua̱th bäär ɛmɛ kɛɛliw ŋäc kɔn ɛ kä ɣöö ɛ illegal projection mi lat kɛ area ga̱a̱c. Mi kuɛ intend ni ɣöö bɛ na kuɔth. Bɛ kɛn ji̱ dhɔaar mɔ la Mor la ji̱ Akobo bɛ kuɔth kärɔɔdiɛn bɛ te ji̱ West kɛnɛ ji̱ East ti bi nyieny. So ruac mɔ ruac kɛl mi bakɛ ruac jɔɔdɛ, mi bakɛ no̱ŋ yɛ ɛ la particular episode about Akobo West mi la message wä kä ji̱ Akobo West. Nam Kueth Makuac wɛɛkɛ. Objective canɛ ŋa̱c very clear ɛn ɣöö area ga̱a̱c tekɛ projection. Kueth Makuac facing two thing. Mi cɛ kään ɛ kään ɛ wä dee woc dee raar diɛn dee lath gua̱a̱dɛ. So nɔnɔ cɛ go̱r bɛ tuɔɔk. Canɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th bäär mɛ go̱o̱r nɛy diaal tëë kɔn tëë jäl kɔɔrɛ. Ti lath kɛ conspiracy kɛɛl. Cikɛ lo̱k. We know their name kɛnɛ number yɛn. Cikɛ lo̱k kɛ bikɛ loc jɔk kɛɛl kɛ Kueth bi wä Walgak. That is why we say wä jäl kɛ nɛy da̱ŋ 4 kɛɛl. Mi luni wä suicide mission. Kuɛ community suicide kɛ wä lɛn thɔŋ. The reason ɛ ɣöö situation kä Akobo West kɛnɛ East ɛ different for Kueth. Ɛ different kɛ Kueth di. Ni nan mi tëëk Akobo East tëë rɛy nɛɛni ti cual kɛ jɛ ɛ gada. Like for example ciɛ närä ti kuɛl dɛm Akobo. Tëëk Akobo East. Cuɛ tekɛ number of people ti lar kɛ jɛ i̱ gat nyal. Let us be together with him. Ni mëë dan tɛ̈r ko̱r kä Akobo. Cua spare, cua lac, cua spare, cua päl kɛ ɣöö gat nyal. Cɛ wä rom wä nɛy la ji̱ dhɔaariɛn. So mi lot ɣöö ɛn tämɛ mi ci Kueth ŋot kɛ mi kueth insist. Ɛ jɛn wɛɛr ni kä Akobo nyɔk ala commissioner kä Akobo West. What will happen to him? Cɛ bi ca̱a̱t kɛ ta̱a̱ dan ni ci tuɔɔk kä Akobo East. Thilɛ forgiveness, thilɛ ram biɛ päl kɛ mi lot ɣöö suicide mission, as we repeat to say it. Kä ɣöö wä dɛn thɔŋ ɛmɔ kɛnɛ plan. Bä rɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ situation, as we always talk about, ta̱a̱ Akobo. Taban distance kam Akobo East kɛnɛ Akobo West. Ɛ variance ni wen rɛy ciɛŋä nanɛ. Ko ɛ distance mi di jal kɛ some hour. Di kul cuk gua̱a̱r nan headquarter. Nanɔ ɛ legitimate claim kiɛ legitimate complaint mi kua use nɛy ti kɔn ta̱a̱ Akobo West for long. Mi lut ɣöö nɛnɛ mi jɛ tekɛ kum mi stable. Akobo East kɛnɛ Akobo West dee kɛ separate. That will be the decision of ji̱ Akobo West kɛ ɣöö where ba headquarter of their county ba locate thi̱n. But ɛn ɣöö dee da̱a̱k ɛn East kɛnɛ West is a genuine complaint. Kɛnɛ dee kɔn lat kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛnɔ. So mi luni ɣöö situation ni jɛ nɔmɔ, cɛ tekɛ difficulties up and down kä kɛn population da̱a̱r wut kɔn te gua̱th tɔrɔ ji̱ West kɛnɛ ji̱ East. Tekɛ mor kɛn nɛnɛ kum ni diaal kɔn la rɔ Akobo dɔ̱ŋ dee pɛpɛ ni ji̱ East. Ci kɔn headquarter kɛɛl kɛ kɛ. Kɛnɛ ti kɛn kɔn ni ca kɔ marginalize in term of some basic development ti kɔn tin tuɔɔk headquarter. So mi cɛ jɛ nɔ ci Riek Gai cɛ ŋäcɛ for a long time ɣöö ɛn situation in naan ku exist kɛ headquarter kä East i̱ ɣöö di. Kɛn mi ruac about it. Cɛ la kuäär gua̱th nyin ŋuan kɛnɛ mɛr ca̱a̱t kɛ cäŋ kɛl. Ɛn ɣöö headquarter of Akobo County dee woc kä East i̱ dee nööŋ kä Walgak. Until recently Mani mëë yakɛ joc kä Akobo. The last hope mëë carɛ kä dɔ̱ŋ derɛ tɛrɛ lɔkä kɛ jɛ. Mëë yakɛ joc kä Akobo. Cɛ step cɛ nyɔk mi kuany jɛ. We don't want to give up. Cɛ ben kä puɔ̱nyɛ bi wä nɛnɛ ba Akobo bɛ da̱a̱k kärɛw. Cɛ ri kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n guic kɔn. The objective bɛ ɣöö kä Akobo West tëëkɛ population mi te nɛy ti tɔt, tëëkɛ garages ti lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ yes. Dee headquarter dee lɛ ben kä nɛy. So cɛ car ɣöö dee headquarter dee rɛ woc. Kä objective of ɣöö bi nɛy ni kɔn tekä West bɛ ka attract. So jɛn lɛ rɔɔdɛ nɔ min daan nɔ ɣöö nɛnɛ Kueth Makuac is going to implement the project of Riek Gai. Kä ɣöö bɛ naath bɛ kɛ divided, bɛ tekɛ Akobo West, bɛ tekɛ Akobo East. Dɔ̱ŋ bi different influence bikɛ penetrate kɛn population of Mor ti kɔn te wi̱n. Kualɛ kui̱c ɛ kɛn ŋɛn ta̱a̱ŋ daan ni ca miscalculate kɛ jɛ. Ko there is no guarantee. Mi nyuɔth jɛ ko nɛy ti kɔn däk Akobo West. Ɛ ko ka allies kɛ Riek Gai kiɛ liɛŋ ruacdan la Riek Gai kiɛ element tin kɔn tin te kɛɛl kɛ SSPDF tin ku emerge kä that particular community. So thilɛ mi la guarantee kɛ ɣöö di we see all the meeting. Cɛ kɛ ta̱a̱ dan ni lɛ rɔɔdɛ kä Akobo East mɛ kɛn ko̱r kɔn nyieny. A nɛn kɔn bɔkni, nɛn kɔn youth, nɛn kɔn ji̱ luaak Kuɔth kɛn ordinary people bäkɛ rɛɛk like people were surrender. So kɛ kui̱c mɔ mëë yɛ mi tuɔɔk ɣöö i̱ ko̱r bi nyieny mi jɔɔc ɣöö thilɛ mi surrender. It was a trick. Kɛ that time mëë la bɛ kɛ cap rɛɛk, mëë la bɛ kɛ duɔl kɛ na rɛɛk up to today. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kä Walgak. Min ku Kueth Makuac lɛ lurin. Min nɛn nɛy ni kɔn ni ciɛ kɛ bɔk ni ji̱ maac duɔl kɛ lar kɛ jɛ we welcome right now, a lar Riek Gai kɛ ɣöö dee headquarter dee ben kä Walgak and all this. Jɛn wee Kueth. You don't know when is the same trick. Ina dee kua use kä Akobo East mi ka̱n kɛn kɔn juɔc raar. So ruac mi jɛ yɛn nɔmɔ ɛn tämɛ mi wee thi̱n lar nɛ kɛ ɣöö suicide mission. Wee cop wi̱n mi thing will be different. Ɛmɔ ni ɣöö dɔ̱ŋ ca naath ɛn tämɛ kɛ ɣöö dee situation dee liɛp amäth until gua̱a̱ dɔ̱ŋ cɛ lɛ wä irap kɛ jɛ mɔ. Bɛ tuɔɔk ni kɛ cɔpdɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy ti tekɛ grudges, nɛy ti tekɛ grievances. Bɛ kɛ wä nyɔk wä kɛ stir up immediately ni kɛ cɔpdɛ bɛ ko̱r bɛ nyieny rɛy lɔɔkä. That is the suicide mission dan la nɛy kɛ ɣöö Kueth ja weni kä mission dɛ kɛɛliw ɛ suicide. Kɛ ɣöö situation will not be the same like ta̱a̱ dan ɛ juɔc kɛ jɛ kä Akobo East. Bi la different. When we talk about mission Riek Gai kä ɣöö kuɛ contradict kɛ reality kä ground. Ɛ ɣöö ni kä ruacni kɛ kä recent communication ɛ pilot, ruac ɛ pilot. Lar ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ one of his objective. The reason why in dan ni no̱o̱ŋ headquarter of Akobo County from east to west. Lat ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ jäny kä Akobo East alɔŋ. Cɛ tekɛ services ti ŋuan ti cɛ delivered. Kä nɛy diaal ɛ tɔ̱ ti jɛ kɛ services ɛ tɔ̱ kɛ Jajɔa. Jajɔa mean a section dan te kä Akobo East tin te headquarter rɛydiɛn. So mi nyuɔth ɣöö nɛnɛ is trying to exploit kɛ bi grudges ni dan la nɛy kä ɣöö every community tɛkɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ni yɛn te rɔɔd lar kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ distance ɛmɔ i̱ kuɛ nɛy exploit. Ala ɣöö ta̱a̱ naan ɛ latdɛ jɛ cɛ misunderstand ɣöö composition of ta̱a̱ naan ɛ lɛ ni mur. Kɛ ɣöö mi ruacɛ Jajɔa cɛ forget ɣöö there are Jajɔa kä Akobo West ti cɛ locate kɛɛl kɛ ji̱ mac ti kɔn guicɛ tin ni jɛ ni dɔ̱ŋ kuɛ pɛpɛ. So mi ci jɛ nɔnɔ kuɛ unity bä kam nɛn da̱a̱r rɛw tɔ̱ ti guicɛ dɔ̱ŋ dee redeem together. Kuɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r. Mi luni ɣöö cɛ rɔ contradict kärɔadɛ. Ɣöö guecdɛ mi lat ni ɣöö nɛnɛ ji̱ mac ji̱ cakɛ marginalize based on some element tin kɔn dee ku feel in that way. So cɛ forget ɣöö Akobo West cikɛ ji̱ mac kärɔɔdiɛn ti kɔn te thi̱n. Te nɛy ɣɔ̱kiɛn ti ciɛ mɛn te Jajɔa, ciɛ mɛn te Galiɛ, tekɛ thi̱n ti kɛn mention. Kä situation mëë dan ɛ latdɛ jɛ mëë kuɛ ruacdɛ nɔmɔ. Mëë kuɛ jɛ separate kɛ jɛ kä community of ji̱ mac. So ɛ ruac mi ci jɛ nɔmɔ kä Riek Gai. Cop ni kä point kä ɣöö tekɛ some element that we are seeing online kä public forum. Ti tɔ ji̱ mac ti ca naŋ as a specific interest. Nɛy ti tɔt, not all ji̱ mac, we can say it. Ti lar kɛ jɛ ɣöö Riek Gai cɛ nɛy recognize i̱ cɛ headquarter i̱ cɛ nööŋ dhɔra. Cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn i̱ cakɛ marginalize based on those grudges ti kɔn la nɛy kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ti dho̱r diaal lat kɛ kɛn ji̱ dho̱r tɔrɔ based on the distance. So nɛy tɔ̱ cɛ interest diɛn cɛ jɔɔc kɛ ɣöö they are supporting Riek Gai kä ta̱a̱ naan in cɛ decide kɛ ɣöö ɣɔn jɛ dee headquarter dee relocate to West. Cɛ nyɔk mät ka̱cni permits ni tëë kɔn tëë lat. Tëë jɛn ni mi wa headquarter wä nööŋ bä nɛmɛ kɛ nɛmɛ bɛ lɛl. Miscalculating the fact that life span kä is political. Ta̱a̱ naan bi tekɛ jɛ wi̱i̱ kɔam ɛn ɣöö cɛkɛ cɛ forget. Ɛn ɣöö time naan dee lät tin diaal kɔn lät in ji̱ ma̱a̱c ko̱ri lät kä yɛ kɛnɛ mɛn ɛn kɛnɛ reality today. Ɛn ɣöö cikɛ mac cɛ forget. So cɛ kɛn diaal lɔc kɛ lat ci nɛy tɔt tɔ̱ ca kɛ käp ɣöö dɔ̱ŋ ti la Riek Gai kɛ ti kɛ thuɔɔk. Ɛn ɣöö kɛ thuɔɔk, that is why, as we say, ɣöö nɛn kɔn nɛy ti ŋuan ti kua support online ti tɔ ji̱ mac. They forget ɛn ɣöö Riek Gai plan in general. Thilɛ mi gɔaa thi̱n kɛ ji̱ mac, whatever it is. Instead, ko̱r tëë kɔn tëë la tuɔɔk tëë la liɛŋ kä Akobo East, tëë la liɛŋ kä center of Akobo, tëë la nakä na wi̱ni ni wal. So we have a countless number of war ti ci nyieny kä Akobo because of Akobo ɛ center. So go̱r ɛn ni nyin ŋuan kä kumɛni la nyieny na rɛydɛ. So we cannot talk about particular ko̱r mi ci ŋa kɛnɛ ŋa näk rɛy Akobo. As we know generally ci na li̱w kä Akobo East. So kɛn ko̱r tɔ̱rɔ̱ kɛ no̱o̱ŋ Riek Gai kɛ tɔ̱ kɛ no̱o̱ŋ kä Walgak tɔ̱. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn dee li̱w kä Akobo East bikɛ ben li̱w kä Akobo West. Kɛ ɣöö di thilɛ mi change reality. Thilɛ mi change ɛ spectrum kɛ ɣöö nɛnɛ Akobo community is one, center ɛ one. Ɛ mi ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ other services ti dee Riek Gai kɛ deliver kä West ti dee kään ca käm ji̱ East. So it is a problem mi ko̱r kɛ ɣöö dee ji̱ kɛ nyieny thilɛ mi dee ɛ gak. Ti thilɛ reason mi dɔ̱diɛn gɛr ɣöö nɛnɛ Riek Gai is bringing ko̱r ti la nyieny kɛ naath kä East to West ti ca miscalculate. Kɛn some element ti kɔn la nɛy kä Akobo West kä ji̱ mac in particular lar kɛ jɛ ɣöö ruac Riek Gai mɛ. Ti dɔ̱ŋ ŋi̱c ɛn gua̱a̱dɛ. Ca kui̱c ɣöö Riek Gai mi lätdɛ. A calculation of ɣöö nɛnɛ bi ko̱r jiɛɛn kä East bɛ bi nyieny kä West. The number of people dee la li̱w kä East bi rɔ bi nyɔk mi li̱w kä West. A jɛ ruac naan te thi̱n. So ɛn mi cär kɛn ɔ luɔc kɔn go̱o̱r nɛnɛ ci ruac Riek Gai cɛ gɔaa, and there is no any person mi conscience mi mɔ average person kä kɛn nɛy ni kɔn tɔ ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Mi dee car ɛn ɣöö nɛnɛ Akobo dee tekɛ two commissioners. Ɛ dee commissioner mi dee wi̱i̱ kiɛɛr, ɛ dee commissioner mi dee te raar. Ini mi ɛ SPLM-IO, ini mɛ SPLM-IG. So ni mɔ cɛ dee la̱t. Ram bi car jɛ kuɛn bay ni ko̱r kɛ ɣöö bi na nyieny rɛy dhɔaar mi cɛ jɛ nɔ. Ruac ɛmɔ jɛ ruac naan in ku correspond kɛ ta̱a̱ naan in wëë kɛ Gat Nyalɛw. Wä jɛ kä Walgak kɛnɛ situation nɛn kɔn te Walgak kɛ ɣöö thaman we see ɛn ɣöö Walgak, there is no different kä ta̱a̱ naan nɛ tekɛ Akobo. Ɛŋot ka̱n ko̱r ka̱n ni kɔn tɛr. Kɛ ɣöö every meeting in a nɛn kɔn cɛ nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ ji̱ Walgak ikɛ part of SSPDF, ikɛ part of SPLM-IG. Cikɛ support of Riek Gai is a time. Ɛmɔni ɣöö mi wä gua̱a̱th ɛ wä ben mi naan lɛ rɔɔdɛ that will determine the fate of Walgak. Bɛ jɔɔc bɛ tuɔɔk. Min ɔ diɛn mi mɔ last message in dan wä jɛ Akobo in general. Ɛ point ko as we are dealing with Riek Gai kɛnɛ siasa ni kɛ element ni kɛ rɛy dhɔaran. So unity dun ɛ paramount, very important. Kä ɣöö ti ni lat kɔn kɛ kä ɣöö tekɛ West kɛ East, tekɛ Ji̱ Mac kɛ Jajɔak kɛ Gali and all this. Kɛ ti kua use ni kɛ enemy ɣöö bɛ kɔn divided. Bɛ yɛ daak, bɛ kulɛ tekɛ put ɣöö lɛydun bɛ yɛ kulɛ dakä piny. So mi di̱t jɛ nɛ ɣöö you are still united yɛn community kɛl kɛ yɛn mor. Bi nyuuth ɣöö nɛnɛ ram mi jiɛn kä West wä kä East, kɛ ram mi jiɛn kä East mi bä kä West. As ta̱a̱dun ɛ wen bɛ a treat as a brother and sister. Amäni mi ciɛ kɛn all the disturbances ti kɔn tuɔɔk kä West. Amäni mi cikɛ thuɔ̱k. Amäni mi ca guum naan te thi̱n mɔ guum SSPDF. Kui̱ disturb wi̱ni mi. Ɛmɛn mi ca flush out. So there is nothing mi bi interfere. Mi dɔ̱ŋ ba lat kam ni kun kä ɣöö tekɛ ji̱ maac, tekɛ jɛ jɔaat, tekɛ jɛ gueth, tekɛ gali and all this. No. Kɛ yɛn mor, dhɔrun a kopu, problem dun a kɛl. So mi cɛ i̱ dhal kä west, wä kä east. This is how you are. Yɛn ta̱a̱ naan tekɛ jɛ. In summary, tin diaal kɔr yak lat. We talk about that message in wä kä jɛ Akobo West. Kueth Nyalɛw wala Kueth Makuac is on the way. Going to you wɛ kä yɛ. Kä mission dɛ ci rɛ ta̱a̱ naan nyan lat wen. Ɛ ɣöö ca jakä gat ga̱a̱c ni riɛk. Kä ɣöö bɛ government diɛn la SPDF led government la SPLM-IG bɛ establish wi̱ni mi kä Walgak. So cakɛ ruac jɔɔdɛ lɔŋ ruac ɛmɔ yɛn diaal kɔr yak lat kä ɣöö kua relocate ni lia̱a̱ kä Akobo East, nööŋ ni jɛ kä Akobo West. That need calculation. Kä nɛy ti kɔn la jɛ Akobo West tin kɔn tin te tha̱a̱ŋ nath ti diɛw wecɛ kä ɣöö i̱ ruac mi gɔaa mi lat kɛ riɛk ga̱a̱c. So message ɛ ɣöö nɛ nɛy ti kɔn bi li̱w kä Akobo West, if that situation continues. Cɛ ŋuɔ̱t tɛkɛ element ti tɔ̱ element SPDF ti ŋuɔ̱t kɛ mi nyuur kä Walgak bɛ wa lia̱a̱ mi di̱i̱t. Mi that we don't want this. We need to avoid it. Kä ɣöö a thil ram mi kuc encourage, a thil ram mi kuc ɛ ga̱a̱c support as a community member. Kä you cannot support the death of your people. Ciɛ dee nhɔk ɣöö bi nɛ kun bikɛ li̱w. So ruac ɛmɛ cakɛ ruac jɔɔdɛ, and we talk about ɣöö nɛnɛ unity of Mor ɛ paramount. Ti thil ram mi bi ɛ ɣɔn kä bɛ daak te ji̱ maac kɛ gali kɛ jɛ gueth, kɛ jɛ jɔa and all this. Kɛ yɛn kɛl ti riɛkdun ɛ kɛl, benefit dun ɛ kɛl mi tɛm jek yɛn dhɔrun a Akobo. Kä ɣöö di, you still unite yourself. Mani mi cia clear ɛn situation mɔ rɛ kam ni kun tɔrɔ kɛn dee kɛ nuŋ yɛ kɛ gua̱a̱th thiaŋ mɛ kä Duŋdi̱t Media mi cakɛ lar ɣöö lun a Akobo County cäk. Ruac ɛ tɛth kɛ ɣöö cia kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ba lɛ wä jek rɛ kɛn bi wä tuɔɔk gua̱a̱th thiaŋ yɔ. Wa shukran.